Abaninzi ke bayayazi bakwehla ntoni ke emaplangeni. I won't go through it, iyanditraumatize ngandithethe ngayo. All abantu bayayazi, abantu abaninzi ukuthi kwabhubha abantu abaninzi, so laa nto yandiafektha kakhulu. Apha ekudijeni siye sibe si-exposwe kwiinto ezininzi like drug and alcohol abuse, yabo. So ndiye ndayendeka some apha endleleni, ndazibona ndikwii-crowd ezirongo. Kakumnandanga kwii-actors, especially kweentsuku siphila kuzo. There's too much exploitation, i-working environments azikho ntle, isiphathwa sikho sihle, kuyacinezelwana, and you'll find out ii-actors ezininzi ziphila i-fake life yohamba kwi-red carpets and going to these glamorous places, but umntu at the end of the day ubuyele emkhukhwini. Linda. Sisi, Linda, senza umsebenzi wethu. Ungaxhesi sisi wami, inkosi kakhulu. Yekuthini nithini nadubuleka phakathi indawo etshontshile niphambene? Mamela Mcenge, ndilapho uzokuxelela ukuthi eli qhinga lakho lozama umosha i-image yam alizusebenza, mfo wam. Ungafane uzithenge zonke ii-journalist ezigcwele apha kule Gqeberha ukuthi zihambe zipapasha igama lam ngendlela engeyiyo. Kwale yinto ayizukwenza next, uyandiva kwekwe? Ezini nesibindi. Ungena kwam, Uzondixelela ubuvuvu, ndixelela ubona. Yekuthini? Unayo ingqondo? Unayo ingqondo? Mamela lo kwekwe, nawe uyayazi uba nguwe qha umntu apha eGqeberha onamandla ofabricate ii-transactions and kwaye futhi acreate i-fake crypto accounts. Heyi, andiyazi ukuthi wenze njani, kodwa ke ndiyayazi uba yonke le nto inesandla sakho phakathi. Acting ndidibene nayo through ucula, as uba benditshilo from eqaleni, ndiqale at the early age, at the age of 5, but ke kwenzekile into yoba ke umculo ke uyathungelana ne-acting. So after ke ndishute uCarmen eKhayelitsha, I was fortunate into yoba ndibonwe ngumlungu ekuthiwa nguRochelle, owayi-editor yeCarmen eKhayelitsha. Wandiadvise ukuthi mandijoyine i-agent, ndajoyine i-APM, whereby ke ngoku ndaye kwi-auditions ze-Shooting Stars. If niyayiremember i-Shooting Stars, le yayifilimu yayipromote i-World Cup before 2010. So from there ke Joe Mafela saw me and said, "Okay, let me try you kwi-stokvel," because I don't know what the reasons ezoba babekhupha umuwahi Modise, yayingafuni mna le into, but ndangena ke kwi-stokvel. I think ndingene ku-season 4, if not season 3, until the end. Ndifunde a lot kwi-stokvel because that was the first prominent role endiyifumana eTVini, which lasted for many seasons. I think sisivale kwi-season 8 or season 9, if andiphazami, round about 2012. So I've grew a lot, and then recently ndisanda ukwenza uGqeberha the Empire. As I said, ndidlala uCaptain Rhoyi with ii-legends enizaziyo, living legends like aboMbulelo Grootboom, yeah, abo Zandile Msutwana, yeah. So that is as far as i-career yam acting ihamba khona. People, like akumnandanga kwii-actors, especially kweentsuku siphila kuzo. There's too much exploitation, i-working environments azikho ntle, isiphathwa sikho sihle, kuyacinezelwana, and you'll find out ii-actors ezininzi ziphila i-fake life yohamba kwi-red carpets and going to these glamorous places, but umntu at the end of the day ubuyele emkhukhwini, and imali ayibhatalwayo doesn't maintain i-life ekufanele uba uyakwazi uyiphila. So zii-disadvantages ezo ezifunyanwa zii-artist in these days. And then ke siphila kwilizwe le-social media, whereby funeka ngoku in these days before uqeshwe kuqale ke kuyojongwa kwii-handles zakho uba how many followers you have, yeah. So kunzima kakhulu. I got plenty to eat, and oyster and such. Ndiqala eMseki, ndicula kwi-boys choir, ndikhulela ecaweni, utatame ngumfundisi, so ikhono lomculo ndilithathela ecaweni. Ya, ndaphuma apho ndayocula e-high school eLuhlaza, ndajoyina uNqambothi Cape Town Sings, where I was seen into yoba ndingakwazi ucula i-opera. So ndatreyina e-Cape Town Opera, e-Arts Cape, ngonyaka ka-1999 under uProfessor Angelo Gobato. So from there ke ndajoyina i-ensemble yakhona, and then ngo-2002 I decided into yoba mandiyojoyina iSAPA elento eStellenbosch, apho ke senze khona uCarmen eKhayelitsha, imovie le sasiyenzile ngo-2004. And then after that ke ngoku ndafreelancer, went back to Artscape, toured the world, ndenza many operas, and then after that ndavula ibhizinesi. Abaninzi ke bazawuyazi ke, kuthiwa kusemaplangeni, ibiseLitha Park, where ke bendi-invite khona i-local DJs plus ke ne-national DJs like aboTira, abo-Sox, you can name them, the list it's endless, sorry. Yeah, and then from there ke I grew in love ne-gqom music, and then I started DJing. I regret opening amaplanga because kunomfana owadubula phaa endlini abantu abayi-6 ekuthiwa nguManenza, naye seyawasweleka naye ngoku. Yho, wandenza ndazisola uba bendingavula. Yenzeka le nto ngo-5, zahamba ii-hours, 6, 7, 8, kwaqala imatch yeChiefs. Ndafika athi kukhala ii-crickets qha apha. Heyi, aba bantu bazazikhawuntarini because ume phaa emnyango, akayidubuli laa tafile yeha, uphethe iigani ezimbini, uphethe i-38 neParabellum i-16. As much as uba ndibalise kamnandi into yoba ndifunde udijea, ndabiza ootira, ndabiza obani, that day made me regret opening a tavern. Ndisokole wena khade yenza ubuyela kwi-acting because my name ibinechaphaza. Into ebaluleke kakhulu le nto yenzileyo ukuthi uvele uyithethe into ongakhange ubungafuni ukuyithetha, ibaluleke kakhulu loo nto leyo and Apha eku-DJ-ni siye sibe si-exposwe kwiinto ezininzi like drug and alcohol abuse, yabo. So ndiye ndayendeka some apha endleleni, ndazibona ndikwii-crowd ezirongo, and then I decided into yoba no man, let me go back and fix myself, yabo, ndibuyise inyawo ke, ndiziqoqe man. Abaninzi ke bayayazi bakwehla ntoni ke emaplangeni. I won't go through it, iyanditraumatize ngandithethe ngayo. All abantu bayayazi, abantu abaninzi ukuthi kwabhubha abantu abaninzi, so laa nto yandiafektha kakhulu. Ndazibona sendi-abuse alcohol kakhulu, and ke ibingandincedi into yoba ndihambe ndiyodijea because bendisoloko ndi-exposed to utywala. So now I'm back, ndincedakele kakhulu man, ndincedakele kakhulu man. Ndibulela abantu abafana noBulelani Cadenza from New Wave Podcast abathe bandinika another chance yokuthi noko ndiphinde ndizibonakalise ukuthi sakhono sisekhona, italente isaphila kum. Nokuhamba inkonzo kundincedile kakhulu, kundincede kakhulu, kulenzile igalelo ukusondeza kufutshane noThixo, noba phakathi kwisangqa sabantu abasoloko bekunika ii-positive messages. Wow, hey, simnandi esi story sakho. Yima ke, Brontheza, sibalisa konke okuhle, kodwa ke kufike laa thuba uqomba, eyi, kodwa bazange ndiyithathe le route, bazange ndike ndingene kule ikona, hey, mhlawumbi ke ndigudana. Zeziphi iimpazamo oye wazenza kwezi zigaba zonke sowundibalisele zona? Yabona, zikhona. In fact, kuzo zonke there's always things ezitsarhayo. As you know, bantu benkosi, ndingu-host omtsha we-New Wave Podcast. Ndiqale as a guest. Abaninzi abayilandelayo i-podcast, ndiku-episode 18, ndiku-episode 38, and then after that uCadenza wan-invite ukuthi mandizoncedisa nam ke ndihoste ezinye ii-guests, which was a great opportunity for him. I'm learning a lot day by day, I don't want to lie, sitting there listening to ii-stories zabantu, ii-downfall zabo, baphinde baziphikisha njani, ziyomeleza zazinto every day and zikupha ithemba nawe elifini, ubone ukuthi ayinguwe wedwa ohamba endleleni ezinzima kulo mhlaba. Sibaninzi, just because qha ke asiphumi phandle, iingxaki zethu zibhalwe esibunzi, siphuma sincume noba kubuhlungu. Eyi, siphila kwixesha elinzima. Ndiyakucela, mntu omtsha, ndiyakucela, khawuzigade, khawuzikokose. Ubomi bakho buxhomekeke kuwe. Xa ndisithi buxhomekeke kuwe, yonke le nto ilapha phandle ayindawo izawuhlala ikhona. Utywala buzawuhlala bukhona, iziyolo zawuhlala zikhona, but khawuprioritize, mntu omtsha, ndiyakucela ngentliziyo yam yonke, go to school, khawusithande isikolo. And ndiyakucela, mntu omtsha, khawufocuse, man. Kunzima uthetha nani because siphila kumaxesha anzima, kunzima nyhani uthetha nani, but ndiyakucela, man, it starts by you and it ends by you. Ndicela nje ukungaleqi zonke ezi zinto zileqwayo phandle, ukunje ufocuse kuwe, uzithathe uzibeke endaweni. Yonke laa nto ungayenza ke ngoku sowukhululekile ebudaleni, soyenza ngengqondo enobuntu obudala. Enkosi.